Faji tini mobo kok tang boya kok ma boya mobo kaisa kok kaham no sini jotoni bagui tini ne kok kaham ni bumung hingkai ain bisar bai borok sabo kotor do je rang bai borok sabo kotor himna hanyo ain bisar bai borok rok sabo tor sabo sikon abo sitini ne kok phang eba kok ya phang kok bo thuma kok bo khari kok bo sulikha abo se ke baksa borok rok na ain bisar kotor borok kotor ya no ain bisar kotor borok kotor ya borok sikon na abo ya ban bagai ang nurna sebai sukru boi bujogoi sai khnari nan musungo borok gori phurwa ain bisar bo gori borok tongisa ain bisar bo tongo borok gori khain bisar bo gori o musung misi posu pakhi puntok wak ni bagai musung ni bagle ain bisar snam jagya na posu pakhi ni bagai ain bisar gori abon bagai borong bagai sa ain bisar borok gori phurwa hasak wa ain bisar bo gori borok snam jak bai borok bai se ain bisar bo ngo snam jago abon bagai ain bisar ni selai borok si kotor borok ni selai ain bisar kotor ya ain bisar si konsi tamungi hindi borok ni bagai se ain bisar snam jago ain bisar ni bagai borok snam jagya borok gori phurwa ain bisar bo gori borok tongisa ain bisar bo tongo phayo ain bisar bo phayo kau borok rok rules discipline khai tongnani sanani himnani mani lanyani borom jinis re lanyani bakase u borok ni bagai ain bisar srishti ingo ain bisar toyari khlaijago nini tabo jos ukil hakem amte rok beje jeng koto bisar khaima rokta abon bagai ain bisar borok ni selai sikon se kotor ya borok si kotor borok saya khlai ke sain bisar khlaio borok samani sukmani tongkha ba ain bisar khlaijagya ain bisar ka hamyani bagai sain bisar kahamni bagai ain bisar koreyasuk nang bo kaham ang bo kaham jotono kaham kai sabu bisar kanai bana bisar kana bo korei aro kesri nai bo korei romjak nai bo korei abo haja ko ban bagai borok ni bagai sain bisar snamjago ain bisar ni bagai borok snamjagya akok na norok clear rengdi poriskar rengdi hambai ke sna salayani phaidi ain bisar ni selai borok si kotor borok ni selai ain bisar kotor ya ain bisar si konsi abon bagai nyo seng saimano borok ni bagai sain bisar srishtingo toyari khlaijago borok ni bagai nyo ain bisar bo ngui phayo ain bisar borok gori phurwa ain bisar bo gori phaide hake asna salayana hambai bai ba